Martin mati kutu setelah di overtake Marquez di race Australia kemarin. Memimpin balapan dari lap pertama, sempat diganggu Bagnaia pada lap ke-11. Namun Martin mampu ambil alih kembali dengan cepat. Tapi setelah di overtake Marquez, saat race memasuki 3 lap akhir, Martin tak berdaya untuk menyerang balik. Sampai garis finish, Marquez tak tersentuh dan keluar sebagai juara. Dalam wawancara pasca race, Martin mengungkapkan bahwa Mark begitu agresif. Ia bisa mengambil resiko lebih yang tidak bisa saya lakukan. Namanya juga balapan bro. Kalau nggak mau ada resiko, jogging aja Tin. Sepertinya cuma Bagnaia yang berani duel sama Marquez. Martin terlalu mikirin poin, sehingga jumlah kemenangan kalah telak sama Bagnaia.